Koj muaj dua siab, koj tias tsis nrhiav. Yog peb thiaj li koj ua txog ncaj peb. Nej tsis mus hloov yawg, yawg chim lawm na. Yuav kom lawv ua mas koj peb hluas koj tso pov qib lawm tub no mas lawv thiaj ua yog. Lawv a na mais, a na mais zoo tiag tiag li. Tsis no sawv daws a na mais tau lub pas dej ntshiab, muab daim txiag xi mas no npog kiag rau na. Ib ntsis dej puv nto no ces dej ntws rau txoj xais no, no los mus rau nram peb zos na. Txoj xais no yog txoj sawv daws tso dej los mus rau nram zos rau niam txiv pej xeem haus na. Cov neeg coob mus tag nrad na. Pab no yog pab uas nqa daim uas xim txiag xim mas no npog rau na. Tib co hluas muaj muaj zog xwb na thiaj ua tau na. Yawg ntoo kaus mom no yog yawg Nais Npab na, yawg thawj tswj kav pov. Yawg no tshav dub es hnab ntawd yog yawg huam nab kho dej yom, saib xyuas dej rau sawv daws haus. Yawg ntoo kaus mom no yog yawg Nais Npab na. Tus tuaj phua ncau los muaj na, yawg Hoo Nais Npab qub tim no phua ncau. Lub no yog lub aj dej lub tshiab na, lub siab yog pem toj na. Lub puag ta ntawd yog lub qis na. Pab no tib pab txiv neej yog xwb na. Tsoom phooj tsoom ywg, peb lub zos no yog ib lub zos koom tes tshaj plaws na. Nais Npab ib lo lus nqua hu xwb ces tuaj txhij tuaj txhua. Tus txiv tsis khoom los tus niam tuaj, tus niam tsis khoom los tus txiv tuaj na. Ub, luag twb a xais tej hnub no thiaj tau thaij duab los mog. Saib na, saib. Saib na. Zoo li no xwb ne. Ua plaub lub li no. Dej lub pas dej nyob no pem no. Dej no cov nom cov tswv lawv ua rau sawv daws haus xwb ne. Ib leeg xwb tau hauv ko tsis muaj dab. Peb tso yog no nqis rau hauv lub pas dej na. Yog no ntxuav peb lub ab dej no, ab no mais ne. Yog no yog ib yawg npua kawg kiag, yog mus yos peeb ne. Kuv av dub nciab xwb yom. Sawv daws lam niaj hnub haus xwb. Kiv tiag tiag. Ces neeg tiag tiag na, thaum yuav tsis tau nqis mas ntshiab si tab sis mas yog nqis tau hauv ces cov tshaj cov pua khawb, cov hawv tus na. Cov maj dub mus nkaus li cov pua tshab thaj na, tsis li na. Nyob rau lub zos twg los yog muaj dej nab xab na los tsis ua rau hauv no ces ib xyoos twg tau ntxuav ob lwm na. Xws li peb lub no ib xyoos no peb ntxuav ob lwm tab sis mas ces neeg ntawd no na yog mus peb lwm na. Cia saib qee neeg twg cia yog. Qhov sawv daws tau mus pais hnyuv twg ces txoj kev no ntag los yog. Peb mas txoj kev los hauv pas av xwb, mus nkaus rau koj twm hauv pas av xwb. Koj hais ob peb lo lus soj, mus qee neeg thiab puas txiab tau taw thiab. Sawv daws lam niaj hnub haus nyob rau sab nram qab zog nram kuv dej lam niaj hnub haus xwb, pem hauv dej no qee neeg mus no na. Qee neeg tiag tiag.